ব্যবস্থা না করে হিন্দি নিরগ্ন হিন্দি নাম শুনি নাও রে Omi Tadi Omi, no family kaisa pada noksing. Tei boni nukhuni joto nukhuni borok dokno kharak di TIPRA MOTHA ni সন্ত্রাস মোকাবিলা খাইনে নেবাঙ্গै o khani tongkasang borok rogni thanio kafi shokti tongo khiaba borok haiseng koborni loge pagol loge sagolingani bagisi khiaba borok seng aini babe kothor শাস্তি nanai tei khorok safana phono moitonar jotono khorok safana সন্ত্রাস khaigei gundami khaigei mafia khaigei mudini zamana go yogle hini ke bata asari jari khaka khang khang ke great mistake nai abani bagai tongkasang no nayaro hamari no nayaro borok asol sikha manai borok ni hamari no naimi yaro borok no asol sikha rajak nai borok no hamjak na reng yaro borok no hamjak na phrengnai abani bagai ne bahai ka hamjak na nang boboti ke borok ni hamari nang jesel TIPRA MOTHA chairman chini dofano hamya sitra gunda mafia soitani phurungthang abono seng aini ni bisingtei bebag ni bisingtei aborok no seng borok kahango toboi phanyani bange tamo khanyani nang abono khlaijaknai aboni bagai ang jotono koboknai tei kaki songno koboknai kebo khata baidi jeng jotono ni loge tongo aini ni pokhe tani khang khang khani rok kuno samung bunya hamya khaima kuroi ni rok nogo phai se borok hamya rok sitra rok hamya khaipego hamya ni sangsaro jaga kuroi odor mani sangsaro jaga kuroi সন্ত্রাস ni sangsaro jaga kuroi aboni bagai TIPRA MOTHA ni jaga kuroi ni bagai oro khlaigi bini nok lutpat khaisanani bini bihik besano yakrnani bini bo nogo thangai tam hosinai gundagiri khainani obos rasani aboni mai khalok ni jotono aini babe joto ব্যবস্থা না থাকলে আইনি ভাবে